Vinn ekrir lor miray, vinn ekrir lor miray tou li. Li dir to bat dimoun, dan 4 mwa apre to vinn rod vinn kandida isi dan nimero 7. Parski li panse li ki ti bizin kandida. Dokter Koumbi asiz ar li zordi. Nou bizin kriye sa. Trwazieman, li ti ave avoy li dan 13. Dan 13, mo ti avoy li, li al travay dan 13. Me ankor enn fwa, mem problem. Baz pa li. Pa kapav. Me poz enn kestion, si li ti gagn tiket la, ti pou korek la, Ramgoolam korek. Dezieman, li komet de fot. Enn, li fer enn interview dan L'Express. Li gagn drwa exprim so lopinion, li deza exprim so lopinion avan. Pa'nn fout li deor. Ena konbien dimoun exprim zot lopinion, pa fout deor. Me li swazir L'Express pou fer enn interview, dir Ramgoolam bizin ale. E lor la, li baz li lor enn eleksion ki tou dimoun pe dir. Gran mazorite pe dir enn eleksion marday. Li, li baz li lor sa rezilta la. Li ti bizin vinn koz ar ou? Non, li dir ke li kapav koz ar mwa, me li pa kapav baz li lor enn eleksion ki fos. Zis lakoz li pa'nn gagn tiket. Ena instans dan parti, ena striktir dan parti ki li kapav koze. Li deza koze avan. Be alor, non, zis lakoz li pa'nn gagn tiket. La pou fer konferans de pres, pou fer tou zot palab. Si li ti krwar dan tou seki MSM ti dir kont mwa pandan 5 an, sa bann palab ki vinn koze la. Me kifer li vinn rod tiket an 2019? Zordi li dir... Atann, mo pankor fini. Wi. Lor la, poz ou kestion, kifer li'nn renouvle, li'nn vote pou renouvle mo manda kom lider du Parti Travayis pou 5 an, sa, hein? Pou fer zot kone, li'nn vote tou li, parski pa ti ankor gagn tiket lerla. La kan pa'nn gagn tiket, lerla, Ramgoolam nepli. Me pli grav, totalman, e mo li pa konn sa ditou la. Pli grav, totalman inakseptab. Li al donn koudme dan nimero 7, li gagn problem ek sa ki la. Enn zafer ki li fer ki inakseptab. Nou, dan Parti Travayis, nou pa aksepte enn travayer fer sa. Li dir bann propo rasis e kasteis kont sa Tress Fourou ki la la. Ou pa kapav tret dimoun de kas ou de rasis. Dan Parti Travayis, nou pa aksepte sa. Mwa, toultan, mo pe dir tou dimoun, tou kominote, tou kas, tou relizion bizin ini, parski dan linite ki ena nou lafors. La, kan to pa gagn tiket, to tret sa Tress Fourou de tou le non divan tou dimoun, sa nou pa aksepte sa. Pena plas dan Parti Travayis. Li dir sa. Bien.